Lef dat alone. Dawg, Cat mi name, bredda, and nine life mi have. Yuh think mi easy fi dead? Dat nah go happen. Dat will never happen. Town dem dirty. Rather a village dem. We are using our village. Yeah. Like the town. My town still, yuh know, I seh dirty, yuh done know, a likkle dirty corona gyal. Absolutely. Yeah, we have to try and protect ourselves away, like, yuh know, bredda. Yeah. Or not more, yeah. Now, we nuh know if a lesbian round and if a batty man and then something deh, yuh know, bredda. Yuh have to just, yuh know, some natural cause and yuh just get what yuh feel. So mi a seh, bredda, that's so, yuh know, mi a seh, yes, that's how sitting and run a boat and a float. Nice place to live and raise family, yuh know. And when yuh inna, yuh get to it. Yeah, man, and when yuh inna, man. Yeah, man. And nothing more, man. Yuh nah get nothing left fi mi. Yeah, man, I walk here, yuh get, man. Yeah, man, a real talk, man. Same way, bredda. Yeah, man, just some work, we just sit up on the corners and bad up, so, yuh know. Make all some video and do some ads and do some, yuh know. Mi a look unu forward, Shirley, up. So that's one of dem things deh still, yuh know. The ladies dem ready up, yuh know, yeah, that's something. And then go when yuh work with lady, yuh have to go all go sleep before dem get ready. Yuh know. Yeah, man, just go all and relax, yuh know. Yeah. And the lady dem get ready. Dem get ready. So good, my brother. Yuh know, it a take all one 3 hours, yeah. Torment, man. Have to go get, let dem get dressed first. Yes, I do, man. Yuh know, yuh put down a piece a log and yuh sat on it. Wow. Mi nuh know. Mi nuh know. Mi nuh know. Mi know board. Mi know stick. Yeah. Mi know log. Mi nuh really know. Yuh nuh know wood. The one inna mi pants a wah? So log wood a wah? Log wood a one tree. Log wood a one tree, yuh know. Yuh know, yuh know. It's a tree dem call log wood. Weh yuh have? Weh yuh mean? Penis. It come like him nah, penis yuh got. Then him nuh know that. Yuh still likkle boy. Yes, yes. Yuh still likkle boy, man. Move yuh bumbo. Mi still a carry it on, yuh know, bredda. What? Yuh still likkle boy, man. I'm born. A likkle boy have penis, bredda. Yeah, I mean that. Bumbo boy, I'm doing. Yuh nuh know who clean it. Yuh have to check yuh parish council inna Prafu. Yuh have to check yuh parish council. Look like Prafu. Yeah, man, dem work. Right, no, no, no fire, sir. No fire, sir. No fire, sir. This, the whole town. Yeah, but the piece a log. Yuh nuh click the right cross. The general a ask. Him ask question. Him ask wah stick. Mi seh stick a something yuh can hold inna yuh hand and break. Stick a something yuh can hold inna yuh hand and break. Yeah, yuh hold like, go and get some likkle piece a stick and yuh break dem up, man. Yuh break up yuh piece a stick dem. The man ask yuh seh, weh yuh have? Weh mi have? Wood or cocky? Weh yuh have? Mi nuh have wood. Weh yuh have? Penis. So yuh a still likkle boy? Mi a likkle boy. Oh. Mi a likkle boy. So that can't broke. What? Penis? Hey, yuh know, no prison. No, man. No, man. Yuh can't broke penis. Yeah, what make? Unless yuh chop it off. Mi nuh know a penis, yuh know, mi nuh know a name, so. Such man shoot off him weh day, yuh know. Eh, some here. Yeah, man, such man one shoot off. Such man shoot off him wid him bloodclaat Glock him a put inna him front and shoot off such thing, yuh know. So yuh hear weh mi a seh now? Penis can't shoot off, yuh know. Eh? No, penis too likkle. Penis likkle? Dem, the name alone mek yuh know seh a one likkle something that. Yeah, man. Just the name. Weh the bloodclaat yuh seh? A it mi have. A it mi have. Nuh tell nobody seh yuh have that, yuh know. Mi seh a it mi have. Yuh have wood, yuh know. A wood yuh have. Mi never tell yuh weh mi have. Yuh seh a wood yuh, man. Mi never tell yuh weh mi have. Bredrin, mi never, mi nuh hold that. A yuh tell mi seh yuh have penis, yuh know. So how mi seh before mi seh yuh Yuh seh stick can't broke. Yuh seh yuh have a log wood. Mi did tell yuh about that. Log wood is a tree. It's alright. It's alright, man. It's alright, man. Yeah. It's a tree. Yeah. So Grizzle a wah? Yuh answer that part deh, bredda. And unu a mek name fi things, yuh know. How yuh mean if lef that alone? And unu give dem name, yuh know. Yuh can't answer that. No, so mi nah answer it. Di man a seh Grizzle. Mi nah answer. I don't know. Yuh nuh have Grizzle? No, mi nuh have Grizzle. Oh. Grizzle a one something deh inna chicken. Yuh have penis. Penis, di boy seh. Yeah, man. That him seh him have, man. That him seh him have. Yeah, man, a that mi seh mi have. Yuh seh yuh have that, yuh know. That mi seh mi have. Yeah, man. Stay deh wid yuh penis, man. Eh? Dem gyal tell yuh that. Yeah. Stay deh wid yuh penis, bredda. Mi born wid, bredda. So yuh nuh tickle dem gyal? Who? Yuh never hear dem seh that? Wid what? Feather? Dem afraid yuh. Eh, it look so. Yuh have feather? I use badness. Yuh have feather? Look a badness, yeah, bloodclaat. Cause dem gyal always a complain seh dem nuh want no tickle. So how yuh have penis and a get through so? Still, yuh know. Watch ya now. Mi nuh want yuh at the end of the day, yuh know. A man a gwaan like mi a idiot, yuh know. Mi seh mi have penis. Weh yuh have? Mi have Grizzle. Yeah. Oh. Yuh have a problem wid it? Yuh know seh Grizzle a one likkle something? No, no, man, nuh tell nobody that. Fuck off. Bout Grizzle a one likkle something. Penis sound more likkle than Grizzle. Grizzle, yuh know seh Grizzle nuh tough? Yuh know Grizzle nuh tough? It stiff. Eh? It stiff. Grizzle a nuh something weh tough. Grizzle weh mi know. No, no, look, no. Yuh ever feel Grizzle? No. Then how yuh know? Because mi see it. Mi see it one chicken. Chicken. Mi see it inna chicken. Chicken. Oh, chicken come inna this. What yuh mean? We a come from stick to wood to log. To Grizzle. Yuh go mention Grizzle. So chicken come inna this. Because yuh mention Grizzle. Left the chicken. Yuh go mention Grizzle and that's a chicken come in. Mi nuh know chicken come inna this. Eh? Nuh bother wid the chicken. No chicken reach. A be a human being a deal. So when yuh go buy piece of chicken, jerk chicken, a one boy yuh go buy? Yeah, man. Mi nuh know him. Mi nuh know him. A one boy weh thief mi friend phone and we go fi him. Him name Chicken? Yeah. So when unu go buy piece of jerk chicken, a him unu go buy? Piece of jerk fowl, not jerk chicken. Watch out, unu bout jerk fowl. Bout a jerk chicken. A yuh alone eat chicken, man. A jerk cock unu go buy now. Jerk which cock? Jerk cock unu go buy. A yuh eat cock, man. Cause unu didn't tell mi seh. A yuh one eat cock, bredda. Unu didn't tell mi seh chicken a cock. Grizzle, mi seh mi have, yuh know. Unu didn't tell mi seh chicken a cock, yuh know. Who did tell yuh seh chicken a cock? Unu tell mi seh fowl a cock. Nobody a yuh nuh hold that argument. Yuh seh yuh got cock fight, yuh know. No. No. Mi seh as long as yuh hear that a kick, mi nuh go a that. Mi tell unu. Which fight yuh go? Yeah. Who, mi? Mi nuh go fight. Which game yuh go? Mi? Mi watch some football. So yuh nuh go cock fight? No. Yuh nuh go fowl fight? No. It's near as dead to mi yard. And yuh know what? Yuh ever buck mi over deh? When yuh go cock fight, yuh buck mi over deh? When yuh go cock fight, yuh buck mi over deh? Mi nuh go fi watch who did it. Oh, a di cock dem yuh go watch a fight? Mi go fi watch the fight. Di cock dem a fight. Yeah. Cock a something weh let go inna yard and run up and down, yuh know. Fowl dem. Fowl dem. Yeah, man. So a dem yuh go buy, a cock yuh go buy when yuh go buy piece of jerk chicken? When yuh go buy piece of jerk fowl, a cock yuh go buy? Yuh have cock and hen. Cock yuh go buy? Where? When yuh go buy jerk? Nah, man, man go buy jerk chicken. A chicken now? Yeah, man. Jerk chicken, man go buy. Have dungle fowl weh inna yard yuh call cock. Yeah, man, yuh have cock and hen. When yuh go buy pigeon, weh yuh buy? Mi nuh know him. Yuh go buy a pair, don't? A pair of pigeon? Eh. Weh yuh seh, and weh one? Weh yuh go order? A male and a female. That nuh inna bird. No. Cock and hen. How yuh fi have male and female inna bird? No, that nuh inna bird. Male and female a somebody. Yeah, you Yuh go buy two person. Yeah, human being. No, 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 no. Cock and hen yuh go buy. Yeah, so same. Weh dem call di man bird? Watch all yuh. Should have him make mi give yuh same time. A who this? Nah, DJ. Yeah, not a flying. Police. Aye. Eh? Big boy. Maestro, Yeah, man. Yeah, I'm along, I'm along. A boat yuh come pon, man. Yeah, I tell yuh. A must boat, brother. Yeah, Wah gwaan, General? Yeah, man. Come charge dem inna vehicle, yeah. Hometown, man. Yeah, no, no, sir. No, not at all. Man, everybody get on, man. Yeah, I did it. Oh, that's so yuh feel. Everything good here. Yeah, man, we deh yah gwaan. Yo, everything nuh good. Everything nuh good. Yeah. Come check we and dem go do that. Everything nuh good. Yeah, you know. No, everything nuh good. Fat a dead left we. Yeah, yeah. Everything nuh good, a bloodclaat. So yuh know we go, yuh know. Yeah, man, we still deh yah, man. We have to give thanks, yuh know. Yeah, man, we have to give thanks, man. Yeah, man. Yeah, man. That's how yuh go on, man. I say a word, man. Just do unu ting fi wi same way, man. Yeah, man. All right, mi brother. Big up yuhself. Tomorrow. Yuh see mi inna road. Yeah, mi go inna road tomorrow. Yeah. All right, DJ. All right, DJ. Nuh seh a word, man. Yeah, man. Big up yuhself, brother. Woman alone sit down, yuh know. Salt. Remember that. Here. Mommy a sit down there. Yeah, watching dem movie dem now, yuh know, God. Yuh can't get a year, yuh haffi go watch all some movie from inna 90s. Dem show dem watch. 80s. Batman show. Yuh haffi watch dem movie deh. Yuh get mi a seh? Yo, mi tell yuh, man. Today day, yuh wi deh deh, sit down good, good and watch Batman show, man. When yuh get yourself, yuh see two bwoy kiss. Yeah. Yuh see mi? Or yuh see bwoy pass. Good, good show yuh a watch, yuh know. When yuh seh, yo, yo, yo. Mek a bredrin dem send a whole heap a dem ting deh, man. 'Cause some youth nuh want see something deh, brother. So all dem ting deh now, yuh see dem ting deh come in, yuh TV. Can mi make sure seh this nuh deh back inna mi house. This broke it. Yeah, man. Done, done, done. Good for the basketball. See man dem tek 3 point and the body just walk over and Yeah. But man ass like that, brother. And the boss come back in and tek the next 3 point and the next man come. All right, hear what man a seh. Jamaican no man turn round and thump him inna him face. Stop with your bloodclaat ratchet. A Jamaican alone yuh have real man. Yeah, a so mi think too, yuh know. Or yuh nuh believe, watch football, watch World Cup when it a play. And when the bwoy dem a kiss dem one another. And a score and hug up him friend and kiss him friend. Wi nuh greet so, brother. So dem bwoy deh greet, man. Wi nuh greet so, brother. Yuh wi get a hand back. What the fuck yuh a do? Hey, that will never happen, brother. Hug up him friend, jump on him friend back and Wi nuh greet so, man. Nah, man. Yuh notice that hand man beat, brother. Mi see man a squeeze up all man lower part. Mi a seh dem that a wah? Look good. Yuh work so, man. Yuh can't hug up even yuh friend a Russia. Nah, man, yuh can't hug up not even yuh friend a Russia. Not even yuh brother yuh can't hug up. Yeah, brother. Artist ain't ready. Mi come back and see Brooksy a rock foot. No, Jerry, who yuh to? Brooksy come to mi and seh, "Look here, yuh know, di music here wi tek away, yuh know." So mi a seh, "Oh, Brooksy come out a blues wid dis." Nothing more and him did deh. Catch up pon di music and find seh a twerk him a twerk one side and come to mi wid di argument. Yeah. I seh, "Yo, di music, catch him, catch him, catch him, yuh know." Catch him. Eh? No catch him. No, because mi a watch di female dem a dance to it. So mi did deh and I seh, "Yeah, man." Yeah, seh yeah, man. I seh, "Yeah, man." No, mi nah lie. As a dancer, yuh know, mi know, yuh know, 'cause yuh know my time, my type of dancing from dem time deh a dagger, yuh know. Gyal to man a dance. And nuh know weh one bag a unu line up and unu a put foot together and unu a dis, mi nuh deh pon dem dancing deh, yuh know, when mi a dance one time. So woman deh round mi waist. Power. Mi nuh see yuh up deh so a sit down pon something. Power. Pon mi car. Pon mi car. Pon mi car, yes. It's alright. Yeah, yuh see mi pon mi car sit down, yes. Yuh see mi pon mi car sit down. But when yuh catch up pon yuhself, when yuh catch up pon yuhself a twerk, yuh nuh seh nothing. Catch up pon wid self a twerk. Yo, nothing. I check mi, come check again and I show yuh, yuh know seh dat riddim yah bad. Yeah, riddim bad. How come yuh come and tell mi dat? I catch up. Yeah, just make sure tell dem seh, yuh know, can't just see beat, yeah, go rock. Mi tell di God seh, hear a tune to dat riddim yah bad, yuh know. Yes, I rock to di beat, but mi hear di artist a seh, one a di time when yuh a rock to di beat, mi hear sit down pon sit and mek yuh man breathe. Yeah, yeah, listen. And mi see yuh a go, so mi a seh, yeah, man, I beat mi a rock too. Watch di general out deh so. Yeah, man. But weh really a do? Mi a rock to di beat. So mi a seh, yuh fi straighten up dat so. No, but mi have something weh girl can sit down pon. That's why mi like di other part. But when yuh brother seh no, when time she forward out and trouble yuh and turn over di likkle while. Yuh fi grab her inna her ear. That never pull her closer. Eh? That never inna So yuh go too easy wid her. Mi haffi work wid after she trouble yuh. She see yuh pass wid yuh music and trouble yuh. So yuh should Pablo, yuh know mi a bwoy from mi go a dance long time. Mi nuh dance gyal tune. When gyal tune start play, mi is a man go build all mi weed and stay so, yuh know, 'cause a girl time. One time. From mi come and mi hear yuh play tune, mi seh, "Rascal Brooks, yuh haffi be careful, yuh know, yuh can't." See much girl di gyal dem bring. Yeah. Yuh hear him? See much girl di gyal dem bring wid dem. So mi a tell it to such man now, seh, area. Be careful, yuh know. But such man know wah gwaan. Mind how yuh rock. Mind how yuh rock. But such man know wah gwaan. No, such man know wah mek yuh drop that. A catch yuh catch yuhself. A twerk. Yuh know mi shouldn't seh nothing to yuh. A video mi fi video yuh. Yuh know fuck mi do, Jer. A just video mi fi video this bloodclaat bwoy, yuh know. It's alright, man. Mi just talk too quick, man. Mi a tell such man before yuh catch such man, yuh know. But catch him catch up on himself. It's alright. Mi tell yuh too quick. But mi believe yuh still, yuh know. 'Cause mi a tell yuh seh, yo, when yuh head forward, mi a tell yuh seh, riddim good, man. A good riddim, man. If yuh nuh firm in yuhself, yuh a go throw away waist, yuh know. Oh, a go throw away. Yuh a go show turn waist, man. Yeah, mi believe yuh. Yuh haffi turn waist, man, yo. If mi nuh catch him a dance, Jer, yuh haffi see him, yuh know. Yuh see him a dance. Dance already, man. Yo, mi know. A dat him a tell yuh now, seh, look here. Mi haffi dance, 'cause true mi a dancer. Yeah. Di song bad, yuh fuck. Alright. Eh? Argument done. So why if mi rock to it? Why if mi rock to it? So why if Brooksy rock it? A twerk. Who seh nothing bout rock? Mi seh twerk. Yo. Yo. Dog, dem waan try and find some ways. Yuh know mi blame myself fah? Fi come tell mi. Yeah, mi know. 'Cause yuh shoulda just stay there till mi catch video yuh. A true. A true. Dat mi did fi do, stay there and video yuh raw. Answer she tek in washing. Yuh clothes wash? Left that alone. She look good wid her bad body. Yeah, yuh look good wid your bad body. Yuh tek in washing? Who, mi? Yes. Yuh wash brief? No. Yuh nuh left dat then, bredda, 'cause my brief dem a go. So mi kinda washing and di water mi use washing. Just left that alone. A fire. Left yard. A fire mi use wash when mi tek in washing. All mi waan do collect di money and di clothes. Argument a nuh fi yuh, yuh know. And mi add fire. Ask a mama. Yuh ask mi. And mi seh yes. Watching. Watching? If yuh have a good work, who yuh waan watch? Moms. From di moms, mi do dem work, no man. And mi do from di moms. But yuh can't tell mi fi watch no man. And mi want a man fi watch moms. Mi do it, man. Yuh tek on dem work deh? Mi do it, yeah, man. Good work, yuh know. Mi do it. Oh. Mi wi do it. 'Cause wi da check mi skitty later on and him seh him nuh waan dem work deh. Him nuh waan dem work deh because him shy. So yuh woulda tek watching work? How yuh mean? From a woman mi a watch, mi wi tek him on. So if mi a work pon ship and tell yuh seh mi waan yuh watch moms anywhere him go, mek mi know one funny move yuh see. Yuh wi gi eye over my yard fi mi. Mi wi gi eye, but only one thing, yuh know. If mi gi eye over deh and yuh ask fi hand, foot, or anything else, yuh nuh bawl. A eye mi seh. When no mouth nuh inna it, only one thing yuh nah go get from mi. A eye mi seh. But from eye to anything else. So yuh a name out everything else apart from mouth. Because mi nuh have good mouth. Mi nuh have good mouth. Mi seh fi gi a eye over my yard. What more yuh waan gi? Mi seh eye. So mi nuh seh mi a gi di eye, but suppose di woman ask fi more. Yeah. Mi fi tell him seh, "No, boss, yuh just eye yuh fi get." No, sir. Hello, miss.